guys, assalamualaikum. Jadi di video kali ini aku kita mau bikin twin squishy tag. Yeay. Oke, sebelum kita mulai, jangan lupa klik subscribe, like, comment, and share ke teman-teman kalian yang belum tahu channel ini. So let's get started. So yang pertama, kita punya squishy yang unicorn. yang merek unicorn. Oke. Aku punya ini. Aku punya squishy unicorn yang berbentuk horse gitu, kuda gitu. Slow. Aku punya unicorn donut. Lucu, ini ada tanduk. Kak dia tuh lagi sleeping gitu. Dan next kita squishy panda. Oke, jadi squishy panda kita punya ini. Aku punya ini. Ini apa, panda ban, medium panda ban. Kalau kamu? Aku punya ini burger. Panda. Lucu. And next squishy yang awal, aku punya ini. Itu aku ya dulu pertama. Sugar. Aku punya sugar sweet awal. Ini super duper slow. Kamu? Aku punya ini detektif owl warna pink. Ini super duper slow banget. And next squishy buah. Aku punya ini. Ini dulu tunjukin. Aku punya buah peach. Ini yang medium. Terus dia super duper slow, ada warna pinknya juga di bawahnya. Dan ini bagus banget. Kalau aku punya ini apel. Ini tuh yang warna kuning, antara warna kuning sama warna hijau sih. Ya orang-orang. Dan next squishy roti. Aku punya ini. Kamera dulu. Aku ada Hello Kitty cream puff yang coklat. Maaf suara aku kecil ya guys. Aku punya ini bread mini bread maksudnya. Ini super slow, tapi nggak tahu slow enggak ya. Dan next untuk squishy burger, aku punya ini. Dari Naya dulu. Aku punya burger mini yang kayak gini, bentuknya dia senyum gitu. Terus tapi dia nggak slow. Ini terbuka. Nggak, kurang slow sedikit sih. Aku punya ini mini hamburger. Ini tuh yang small, dia tadi tuh yang ketawa. Nih. Ini kurang slow gitu guys. Tapi dia slow kalau pakai gitu. Ya. Dan next kita punya ice cream. Aku punya ini. Dari siapa duluan? Katanya lagi. Aku punya es krim scoop. Ini tuh yang feel strawberry, tapi ini tuh kayak udah gini. Jadi sini aku punya Sanrio Baymax karton. Ini license. Warna hitam, dia lagi cemerut. Dan next untuk squishy daiso, aku punya ini. Jadi pertama aku ada ini bread, nama tuh roti tawar isi telur. Telur mata sapi. Telur mata sapi di atasnya gitu. Ini keras beda ya.
Ya. Denger nggak sih? Nih, ini tuh kayak tipis banget. Guys, aku punya ini tuh bread sama kayak yang tadi, cuman ini nih itu isinya tuh kue yang warna coklat, ada selai-selainya gitu. Ini kurang slow gitu loh. Nih, tapi lebih slow yang ini. Dan next untuk squishy homemade, Aku punya ini. dari kamu duluan. Aku punya bubble gum homemade squishy. Ini nih buatan sendiri ya. Ini tuh kurang slow, tapi kalau kayak gini slow. Wow. Next Kak Naya ya. Aku punya mouse bread. Ini tutti frutti. Ya, buah warna-warni. Buah warna-warni. Kalian bisa cek di channelnya Ahmad Hermes. Itu nanti ada video squishy ngakak. Itu tuh ngakak bener, ya enggak? Ada barang teman-teman. Iya. Suaraku ada mindeng. Iya, aku juga agak minum. Ya kan? Karena lagi flu. Iya, kita lagi flu dan lagi bulan Ramadan. Jadi kayak kurang minum. Oke. Next untuk squishy karakter, Aku punya ini. Dari Ina dulu. aku punya ini, itu tuh apa ini? Anak ayam. Guritama. Ini tuh Guritama chicken. Anak ayam. Ini tuh udah siap di deko, jadi dia nggak jadi slow. Memang nggak slow dari pembeliannya, tapi ini agak slow gitu nih. Belakangnya. Wow. Aku punya sisi tut yang sudah tidak terkendali. Iya. Ya sudah Ini sudah dipakai pecah. selotip gitu, kayak udah keropos. Wow. Gigi yang pecah, padahal dia Udah bagus. keropos. Gigi dia pada kuat. Next untuk squishy yang jelek, aku punya ini. Aku punya homemade squishy lagi. Ini tuh Too Faced marker. Aku bikin sendiri. Dan sangat tidak rapi karena aku benar-benar gak niat banget bikinnya. Next, aku punya long bread. Ini cuman potongan long breadnya, selebihnya udah putus. Itu maaf kita bilangnya next terus. Ya karena nggak tahu atau Mau bikin selanjutnya. apa lagi? Iya, jadi ini. Wow. Dan Next untuk squishy makanan, aku punya ini. Sebentar ya guys. Iya, kameranya jatuh. Yes. Ini Kak Naya dulu. Oke, aku punya wortel or carrot. Ini tuh yang medium dan ini tuh rapi kak. Kataku itu yang sini. Dapat. Guys, aku punya ini taiyaki fish. Ini yang mini series. Ini nggak slow, kurang slow. Tapi bagus, masih cantik ada ininya. Dan next untuk yang terakhir, Aku punya squishy terfavorit ya. Tada! Aku punya dari siapa dulu? Aku punya ini. Ini tuh coffee, nggak tahu namanya apa, bisa dicari namanya sendiri. Blackpink coffee, soalnya Blackpink. Wow. Ini enak. Aku punya Hello Kitty donut, tapi ini tuh kayak yang apanya gitu loh. Nah, ini enggak. Agak. Ini tuh yang warna pink dan sprinkle lagi. Selainya gitu. Nah guys, sekarang ini kita lagi di penghujung video nih. Kita mau ngapain ya? Kita mau ngucapin selamat Hari Raya. Selamat Selamat menunaikan ibadah puasa bagi yang menjalankan. Bagi yang menjalankan, mohon maaf ya. Iya, hormati aja ya. Aku juga lagi menjalankan puasa. Ini juga. Ya. So ya, jangan lupa like,
subscribe, and comment, share ke Biasa. teman-teman friend kalian yang belum tahu channel ini. So, dah.